Khulumbai ka taute buksno tini ang norong ni Dipok Entertainment YouTube channel taute buksam tini norong thani je nakugui Tong Mani kokronot kisa saklaina ni bagi phaika taute buksam norogo video ni puilan sim pai thajura naidi belekeno kha tong tokka haba hamjak kha ang je mas kesero moi ang drugs tir jande munda orgastar superstar no muthana ni bagoi je ang awareness khai Tong Mani ani channel ni bising toi kintu mia TSF songo ang belai khai salute rina ni musungo borok mandai area o awareness khalemani abono tuyoi protest khalemani rally khalemani belai khena ang hamjak kha abon bagoi borok jot tononu khulomung ani Dipok Entertainment channel ni bising tikhai tei oba haikenu sara Tripura ganangoi jot area o TSF rono ang ko nai norok jani jani area nini khwai champa hawar lasiko oba hai Ramchandroghat Gorongotila Kallanpur Ompi Amorpur Tuidu Korbuk Samonu Soilengta Kanchanpur oba hai yang Sabrum Sidemonpur Boragatal Sunai Esrai oba hai jagarogo norok oba hai kaino Delhi no khorang tisaladi sini TIPRASA rono o drugs ni sung yok sama mari lainai o je lemon da muthungmani tir tas superstar ni muthungmane abo hairano bondok klari makai belai ni chabu aboni bagoi mia step nahaka TSF rono angabon bagoi no tongmali ya sanani bagoi ma phaika obo haken norok jotto jaga no norok je toman TSF student rono jotto jaga no norok bogdi jotto jaga no norok saklai di obo haikai jani jani area o at least norok obo haikai khorang tisanani bagoi jotto jaga no DM office o memorandum ready abono tuyoi tai thana rogo buridi jotto jagan obo haikai rikhai blog rogo burimano oboro muthangna nungnai sini Tripura ni je sakapano drugs amya phekjanai jinis nongna muthangna ni bagoi rok rally kaisa khaimano aboni bagoi okok ma saka hangkai belai sini TIPRASA komori tongu chung baksa liter sok sabu biang bahaikai common nai rok ni sabu common nai bahaikai common nai obonu norok siaba saimaya sini drugs janai rok ni bisingo kubangma HIV positive manjakmani kubangma ungoi tongu ang jagarok salia bo tei drugs amon pore hus kuringoi buri kaham area TIPRASA gromot langoi agortlawa 10 bai muthumani hotel rogo abu jottono anthani khobor sokbai tongu ekdom hamer samung bai gdaljak agortlani puisa wala rang gnang nini hotel malik nini dugan malik koto gortola Hokers kana nini je kunu isa wala rok bai tlangoi parani buri rongno tlangoi borok bahai ke bo poto tlangoi wanji bosono phalmani muthumani obo hai rok koktoma anthani sopai tong sudu Tripura agortla simiya Dormonogor Ampasa yang Koila Shohor nini Udaipur obo hai kobama jagawono obo hai choli tong tabu Bishalgor Bisramgonjo aboni pore yang phaisidi nini Chennai Hyderabad Maharashtra Bangalore obo hai jagarogo sudano sini borno tui phalpaioi tabu lamni khairi tonibu angkai bahai kai sini borok komoi ra tongnai abo norong thani tini ang kaisa kok thai saklai mungbung khai tei koekson yak ari dima haibung kha norok abono tui step na dikarak khaioi sini TIPRASA buri rok kobangma Bangalore hatayo phaioi kobangma samung khainan ni phaioi abo hai haima samungo gudaloi sikarungoi tongu abo norok nok proof na hangkai anthani proof tongo joton tongo anthani delinu phone phai tongo buksong abo hai 10-20 হাজার buri rok tabo komajak abono khobonar di baksa pornan ni phayu baksa samung khainan ni phayu abo hai samung bai involve jak kai kubangma orok abo sabai ni bunai sabo khai tongo samung khainai sini borok ni bisingon tongo abo hai dalali borok drugs nuna bagoi nijini jati nijini kungbara rokno phali tongmani buini bosongno buini amung khai tongmani lami khai tongmani jemun bangma borok ani pokhe kok salia tini fatarha ni phainai Bangladeshi ni borong ni bagoi si kok sachu agi India obu norok saiman na India sadin nan sikang Mahatma Gandhi song je andolon khai tongpuru Ingres ni alali khainai sini India ni bisingon tongo serokom tabuk sini Tripura o sini TIPRASA ni kaham ni bagoi kok sa kai ano hamya khaioi Bangladesh ni borong ni dalali khaioi wanji bosong ni dalali khai tongai sini TIPRASA rok tongo abo hairong na ang nut khai toni baijak jotono saiman tongo taukte buksong oborong no jotono boho muthupnani babor hokno jotono no kaisa শিক্ষা rinani bagoi nor joton ano chubadi logiridi tei ambu onek somoisa uklaijak rang puisa ro buchu gya taukte buksong nor no ani Google Pay scanner rok rijak screen je mansak nor ano kise misa khoksa khongnai kai chuba kai belai hamnai tamkhai angbu TIPRASA ni bagoi no samung khainai social media ni bising tifano YouTube ni bising tifano norok jotto TIPRASA ni bagoi hamkrai ni bagoi samung khainai o drugs no muthakna ni jande munda tas gastar superstar oba hairano jotto no muthakna ni bagoi na ang norong logi ekmot norok ano buchubadi norong no chubanai oba haikai chubai man abo norok no chaitok di tei ani Google Pay number rok tongo scanner tongo norok je mancha khoksa khongnai khai chubai ma khai belai chanai belai angbu chugya jaba kurini busangoi Bangalore hatai rok phai sam
samung khaima tong hoijabu kurini bagui samung bu khaijabu tei TIPRASA no ang hamjabu TIPRASA ni bagui ang kusuguti sana ni bagui kok kaham sai thangnai tei samung bu khainai ground level of haibu samung khainani bagui ang chai tongnai nor ni bagui tamakai ang ani belekhenu rang puisa dik gui chugya oboni bagui ang belekhen oso hayo klaijak norok maya ganang rok jodin kha kwar khayui kisa misa suba khai belai hamnai hinui ang norong thani khulumui sajau kano chubadi teyani bidino jeman changrok share khai jo to lukrono punugui nani bagui chai tukdi TIPRASA na hamjana ni surungdi haikai sung West Bengal ni rajbongsi norok khana kana borok komaman haikai komai thangnai o komana ni yakni katirana ni bagui ang jamanchak chai tongnai jamanchak norno sana ni bagui chai tongnai bongma borok politics ni bisin toi dopa hani kok sawi chehar rok man thakai asujaknai rok man thakai buhuk muthuk jagui thangu selite thapa jagui thangu taukte busong ebar ang kono politics bai gural jagya ke bai kurungya amakai ang norni bagoi awareness khai tongnai main ani number topic ngai drugs no jasa khai panu muthakna nangnai abono boba haikai muthak mannai abo norok sohojogita khai muthagui mano ang asa khayu abono tongnai taukte busong ang video no bisi log rilia norok share khaidi joton share khaidi norok oba haikai ano sabudi tongmani jotono nu khulomung ya pharo tei hamjomuri tongo tei tini o video no muthana sikang norono kok thaisan sanai jot TSF prok norok milui chara tirpra ganangoi andolon kotor ketti sadi o orchestra superstar jandemunda tas tir rags no bondo khanani bagoi norok laikhen andolon kotor ketti sadi jot terian TSF no ang norok jot tonon khulomui te salute ribo amchuk sawin norok kaham tongdi susto tongdi tini ni bagoi jot tonono khulom baikha